Aquí tenemos una Dodge Caravan del año 2005 que presenta un problema que no enciende, ni siquiera da start, no da ignición, no da arranque, no enciende la camioneta. Le acaban de reemplazar la computadora del motor, se la reemplazaron, es nueva. No es nueva, es reconstruida, pero o sea, una computadora que está en buen estado, debería estar en buen estado porque es reconstruida, probada y certificada y todo. Estuve revisando aquí el vehículo y me pude dar cuenta que los 5 voltios que alimentan al crank sensor, que alimentan al TPS que va aquí atrás, esos 5 voltios están idos a ground. Probablemente esta computadora que acaban de colocar nueva haya quemado la salida de 5 voltios también, porque ya esta computadora ni siquiera aparece en la línea de comunicación. Probablemente ya haya quemado los 5 voltios de salida. Aquí les voy a mostrar, miren donde está el harness en corto, que están todos los cables unidos. Aquí están los cables, perdieron el aislamiento plástico que ellos traen y están unidos. Este cable que ven aquí, este cable es un cable rosado con una línea amarilla. Ese cable es el que porta los 5 voltios a todos esos sensores. Mírenlo aquí donde está ese cable unido a otros 3 cables más. Voy a solucionar ese problema en el harness. Luego de solucionar el harness, voy a volver a conectar la computadora y a probar y a ver qué tal funciona todo. Pero lo más probable es que esa computadora de motor que tiene ahorita, así sea que se la hayan colocado nueva, ya esa computadora no sirve. Esa computadora ya no creo que esté buena. Estoy 100% seguro que todo el problema de este carro son estos cables unidos aquí. Lo voy a reparar y ahí les cuento en los comentarios del video cómo me fue con esta reparación. Espero que se suscriban al canal, le den like a los videos. Si quieren más videos de los diagnósticos que hacemos aquí en el taller, suscríbanse y regalen un like, por favor. Nos vemos.